Nanaw oibi aigi kari ira leibanano aibu lamlanbi amagum inthokuna thambirisibo Leimarembi nasabi oiba aigi pai mapukningna pindaba karisu leitero leibak miyamgi yai phanaba nungai yaibi marang kaina karamna panyani khanbada leimarembibu nasabi oiba aina thausadabani tho ining thaudi leibak miyamgi khalingai leibak miyamna sibon chibon ngangnariba yawa singse isabi gi napana tadraba maledo leibak miyamgi kari karamba yawa oirabano nasabi oiba engonda paudamudo leibak miyamna asumnabo yawa singoinaredo lehi sendabi leinam yauddabi singe leirang amabu lei masingda chanduna ining thogi taloi oibasidi ining thau sauda naudabu mutlani hainaba leibak miyam pumbana tumin tumin sibon chibon yawa singoinaredo ining thau leimarembe leibak miyamgi wada pai mapukning henasu khanjingano ngasi aina wasakli ngasi ga thana numit kharani gi matungda leimarembi nangi pibuk nungda nasabi oiba aigi taujing hairang maru hulanduna ningthau aina paliba leingak asibu chahonga hongnaba aina hotnagane masi aigi lengdraba wasakni ining thaugi yawa hai khon nungsibabu tabada nanaw oibi aigi paima pibukna peledo fare fare ahing matam oirakle khomlen tumkhun tanaba tawrasido leimarembe fagani do ining thau nanaw oibi aina ining thaugi sebabu phangjaragedo hai isano oibi mahaka haina kiba wanglen pungphamde yorakle isano mahaktubu khongdoi ihul tamlak langadrane aibu kharai thongan fogda thoklaga mitin samkhairo sirane isabi nanaw oibi sida leijaye isabi isano nangbu kayam koire khongdoi ihul tamlakpa isabi nanaw oibi aina karamba ira langjarubana nanaw oibi aibu taloi singda chandabano nanaw oibi aigi mahutta maitei chanura amabu leima singda chanduna leima famthon pibano isano chingu wa magi nongdam kholna asumna thoklo haina tamlambanani isano isabi thogliba thodo khudima chingu mangonda tasu maral sibigano thogliba thodo khudima isabi nangi sunarani karigi maitei chanura amabu taloi singda changadaba oirabadi karigi aibu nungsi langthak pibano karigi damang ningongi oigi nacho yeta thet pibano isano madu pumnamak oidnasu nasabi oiba aina hojik fawban nungsi mayeng tadri isano nangnabu yabirabadi leimaren famdon hapke ai taloi singda changi isano isabi dasano aibi aibu kari paukum piyu haibano dasano aibi aidi megi makada yet pasu pamjade aduga isabina phana leima mingthol pirabasu taloi singda chalabasu aidi adombi haiba mingthol dudi dasano aibi aida pamjadene isabi ining thaudubu ahing tanglo athengmasida karomda jatkhrabanone kanano thenglaba ahing tanglo sida tingthana oinana kapadi adusu ahigi iyumongba iral yaida kharai thonganda mankreda kanano haibado amuktangdi minhing sangkhairukige isabi adubu nasano aibi aigidi sari wasak sakre isano gi kari karamba sari wasakno nasabi ngoda tamudo isabi nasano aibi aidi isabi na karigumba taloi singda chandrabadi
ꯊꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯟꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯀꯔꯤ ꯌꯋꯥꯅꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯌꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯒꯦ ꯂꯩ ꯃꯐꯝꯊꯣꯟ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯌꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯒꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯌꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩ ꯃꯐꯝꯊꯣꯟ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯋꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯇ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯋꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯕꯤ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯕꯤ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒ ꯁꯛꯃꯥꯟ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯡꯒꯧꯖꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯊꯗꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗꯕꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯍꯣꯡ ꯉꯥꯍꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯤꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯕꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯗꯕꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯋꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯌꯋꯥꯗꯨꯕꯣ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯨ ꯁꯤꯡꯍꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯕꯨ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯧ ꯁꯤꯡꯍꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯒꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯍꯩꯀꯣꯟ ꯏꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯍꯩꯗꯣ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯎꯗꯅꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯁꯥꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯏꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯟ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦꯗꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯎꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯌꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ